Mhàrtainn. Tapadh leibh, Elsie. A bheil caraidean ùra agad san sgoil, a Mhàrtainn? Tha, tha tòrr charaidean agam. Tha sin math. Dè cho tric 's a bhios tu gam faicinn? Mo charaidean? Bidh mi gam faicinn a h-uile latha anns an sgoil. Seall, a Mhàrtainn. Cairt bhon Aonghas. Tha mo bhràthair an Aonghas ag obair ann an Ameireagaidh. Dè cho tric 's a bhios tu a' faicinn do bhràthair? Cha bhi mi ga fhaicinn tric. 'S dòcha uair sa bhliadhna. Tha bràthair eile agam ann an Ulapul. Dè cho tric 's a bhios tu ga fhaicinn? Bidh mi ga fhaicinn cho tric 's as urrainn dhomh. Tha e pòsta agus tha triùir chloinne aige. Tha mo cho-ogha Murchadh 8 bliadhna a dh'aois, agus tha mise 8 bliadhna a dh'aois. Dè an aois a tha sibhse, Elsie? A Mhàrtainn! Tha mise 60 bliadhna a dh'aois. Wow! Tha mi duilich. A bheil peathraichean no bràithrean agaibh, Elsie? Tha piuthar agam ann an Tobar Mhoire agus tha bràthair agam ann an Vancouver. Dè cho tric 's a bhios sibh gam faicinn? Bidh mi a' dol a bhuile cho tric 's as urrainn dhomh. Tha mo phiuthar 70 bliadhna a dh'aois. Dè cho tric 's a bhios sibh a' faicinn ur bràthair? Cha bhi mi ga fhaicinn tric. Dè cho tric 's a bhios tu a' faicinn do mhàthar, a Mhàiri? Tha mo mhàthair a' fuireach ann an Leòdhas. Bidh mi ga faicinn a h-uile seachdain air seo. An tèid sibh a Leòdhas as t-fhoghar? Cha tèid. Tha mo mhàthair a' dol a dh'Ameireagaidh as t-fhoghar. Nach buidhe i?